Beni benius a sa de ses partis. E s'italianu, candu fut smucau po ddu fueddai in s'isula? Cun s'acòrdiu de Londra de su millesetixentusdexiotu, s'isula fut passada de is spagnolus a is Savoias, fendidus bessiri de duca chi fiant urreis. E s'isula teniat su status de rennu, fiat unu de is medas rennus de s'imperiu spagnolu. Certu si scit ca is Savoias ant trigau si pigai pensamentu de s'isula, ca iant ai ofiu calincuna atra regioni prus arricca, cumenti sa Sicilia o sa Lombardia, ca non nci iant mancu 'etau is ogus a fundu 'e spina, ca diaici. E curiosu, crosidadosu, est su fatu contau de La Marmora, candu issu in su milleotuxentus e calincuna cosa, si fiat atafau in sa bidda de Alà e innì ddi fut tocau a batallai e acetai cun su sindigu abetiosu ca no arreconnosciat ordinantzia de su visurrei Sabaudu e po custa rexoni primau, ofesu, naca si iat essi chesciau cun su rei de Spagna. Duncas medas mancu ndi scidiant nudda de su rennu giai avante cent'annus. Bessiu totunu cun su restu de sa penisula italiana, cun s'italianu lingua uficiali, meda fueddus italianus funt intraus e intrendu in sa lingua sarda. Custa est, in pagu fueddus, tallendu a mannu meda, cussa chi est sa lingua sarda, sa storia de sa lingua sarda, arresultau de is medas civilidadis chi funt aposentadas e ant abitau s'isula, a partiri de cussa de is costruidoris de nuraxis, Pùnicus, Romanus, Vàndalus, Bizantinus, s'edadi giudicali, Pisanus, Genovesus, Catalanus, Spagnolus e infinis Savoias e Italianus. Balla, storia longa tenit sa lingua nosta. Medas nant ca oi su sardu est sempri prus italianizau. Oi is mèdius de comunicadura, pretotu arràdiu, televisioni e giornalis, funt fadendu intrai meda fueddus italianus in sa lìngua sarda, prus de totu po donai su nòmini a is cosas de sa modernidadi, po is neologismus. E duncas agataus fueddus cumenti televisioni, arràdiu, màchina, mancai meda fueddus ddus eus fatus benni direttamenti de su inglesu, cumenti at fatu s'italianu de su restu, pensaus a computer, a mouse. Calincunu linguista proponit po is fueddus de sa modernidadi, po is neologismus, de ddus fai nasci de intru de sa lingua sarda etotu. Po ndi tenni un'idea proponit de nai fueddus cumenti paperi imbirdiu invecias de carta vetrada, o paperi 'e forru invecias de carta da forno, o a pustis scola invecias de dopo scuola, o ancora telefuneddu invecias de telefoninu, de sorri eddu est sufissu de sa lingua sarda e inu invecias de cussa italiana, pighendu duncas sufissadura, prefissadura e cumponidura de sa lingua sarda po ndi fai is fueddus nous, apuntu, is neologismus, po chi diaveras su sardu no bessat dialetu sbisuriau de sa lingua italiana. Ma nau, esistint sardus medas o nou? Sa lingua sarda est formada de duas tres macro variantis mannas, logudoresu-nuoresu e campidanesu. Custas diferèntzias ci funt de tempus meda, siguramenti de s'edadi mesuevali. Su campidanesu est fueddau e cumprendiu in totu su sud de s'ìsula, a partiri de Casteddu finas a susu de Aristanis po arribbai finas a parti manna de s'Ollasta, Ogliastra. Funt noixentusmilla is chi bivint in su domìniu linguìsticu campidanese e chi duncas fueddant o cumprendint sa lìngua. S'atra varianti manna est su logudoresu-nuoresu, est fueddau totu su nord de s'ìsula, foras de parti de sa Gallura, Tàtari e s'Alighera, Alighero. Ma sa ge mi nas, su campidanesu est prus spagnau de su logudoresu. No sceti est prus spagnau, ma is sutavariantis chi ddoi agataus funt meda acanta 'e pari. A si bì a sa de cuatru partis.